kechengsi karcho ponji lake HSLC asatlang ke-un atum abangphu bangphi aphansi archo pon paprangpo. Lasi non neli amen taram ikpo, amen taram ikdetlo pulote alanglitum sitame ladak nutun mate lungkan amalin ahongjai arlo kengkam nangchojor aphansi chonghuri pon iklo. Lasi HSLC asatlang ke-un atum amen lapu ne helo, Omphu Beypi, Wilson Rongpi lapen Jina Suhis. Alanglitum sitame ladak lungkan amalin ahongjai arlo kevangji aphansi chonghuri pon iklo. Lasi mondir Langchar Amei ahin aphan sitame choro pajirlo, je alanglitum lapuson kam angdeng kamatha pon mate keklem pon thek apot. Lasi ansose suri suri kematha pon thekji aphan sitame alanglitum aphan sitame puthot choro pajir pon iklo. Lasi kechengsi karcho ponji lake HSLC asatlang ke-un atum aphan karcho ponji lake mondir Langchar Amei ahin ameiphu Premsing Terang alangliphansi karcho ponji apor pipon iklo. Camera uthai ne bolo. Solid bosor high school সিদ্ধান্ত পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ পৰীক্ষাৰ্থীসকলক মন্দিৰ পৰিচালনা তৰফৰ পৰা কাৰ্বি পহৰীয়া সম্বৰ্ধনা জনোৱা। Bin hang elu camera uthai le. সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই মন্দিৰ পৰিচালনা সমিতিৰ সভাপতি প্ৰেমসিং তেৰাং দেৱ। Alanglitum sitame HSLC asatlang ke-undun pen ajoksi pining labangso alungkan amalin ahong chatai arlo an nong-e chedek pon longlo. Lasi amut kaprek kaprek abangphu bangphi atum sitame ajat asatlang sitame kepa-unji aphan sitame chibori pon ikning na. Lapen non puthot ilitum archo pon thu ina high secondary asatlang angdeng kechepa-un abangphu bangphi atum aphan neli amen taram pon ikpo. Kechengsi Rosmi Tokbipi, Hunmili Hansepi lapen Serlina Terangpi. Rosmi Tokbipi, Rosmili Hansepi lapen Serlina Terangpi. Alanglitum sitame lungkan amalin ahong chatai arlo an kengkam nangchejor aphansi chonghuri pon iklo. Lasi alanglitum aphan karcho ponji lake mondir Langchar Amei ahin amei achunbang Boron Phangcho alangliphansi poho pen karcho ponji aphansi apor pipon iklo. এয়া হৈছে হাই ছেকেণ্ডেৰীত উত্তীৰ্ণ পৰীক্ষাৰ্থীসকলক মন্দিৰ পৰিচালনা সমিতিৰ সাধাৰণ সম্পাদক বৰণ পাঞ্চদেৱক সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই অনুৰোধ জনালোঁ। ধন্যবাদ। तालियां बजाओ। Higher secondary asatlang ke-un abangphu bangphi atum aphan archo pondet pen aphi non puthot archo ponthu iklo nang. BA asatlang ke-un abangphu bangphi atum aphan non archo ponthu iklo nang, lasi alanglitum sitame amen taramdet pen ladak hong chatai arlo an kengkam nangchejor aphansi chonghuri pon iklo. Kechengsi Kriyoda Phangchopi, Monjir Terangpi, Harlongbi Phangcho. Alanglitum sitame dak Lunkan Amalin ahong chetai arlo an kengkam nangchejor aphansi choningri pon-iklo. Lasi Harlongbi Phangcho alangli abang abang ave-ikdet tahai po. Harlongbi Phangcho alangli abang sai angdeng dokok pusi pon, lasi alangli nangchetong thekthedetlo, boipi sitame alangli ahem asangho atum. Lasi alangli asarpi do tahai bon, jongsi dolo putangte dak Lunkan Amalin ahong chetai arlo an kengkam nangchejor aphansi choningri pon-iklo. Harlongbi Phangcho asarpi jongsi dolo putangte dak Lunkan Amalin ahong chetai arlo an kengkam nangchejor aphansi choningri pon-iklo. Lasi alanglitum aphan karcho ponji lake Panbari Riso Ejang achunbang Mongol Sing Hanse, alangliphansi poho pen karcho ponji aphansi choningri pon-iklo. এয়া হৈছে চলিত বছৰৰ ডিগ্ৰী উত্তীৰ্ণ পৰীক্ষাৰ্থীসকলক মই পাণবাৰী যুৱ মৰ্চাৰ সাধাৰণ সম্পাদক মহৰ সিং হানছেদেৱক এখনি কাৰ্বি পহুৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই অনুৰোধ জনাইছো। ধন্যবাদ। Lasi alanglitum karcho pon ahut kadokave atum sitame ari kachardap dunji aphansi choningri pon-iklo. Kardom. Lasi non kejutsi karcho ponji lake Assam Police along asai angdeng kechepalongdun Mister Tukeswar Hanse, alangliphan jongsi dolo putangte dak Lunkan Amalin ahong chetai arlo an kengkam nangchejor aphansi choningri pon-iklo. Tukeswar Hanse, nangli nahok le do sitame dak Lunkan Amalin ahong chetai arlo an kengkam nangchejor aphansi choningri pon-iklo. Tukeswar Hanse, alangli jongsi avelo putangte asarpi mate asarbura sitame ladak Lunkan ahong chetai arlo an kengkam chejor aphansi choningri pon-iklo. Asarpi sarbura avelo putangte akorte sitame choklo. Tukeswar Hanse. La Tukeswar Hanse, alangli abangke Assam Police asai angdeng kechepalongdun abanglo. Sitame boipi sitame pini labangso Lunkan Amalin along nangchetongdun apor avedet tahailo. Avedetlo, lasi non alangli a-ik alangliphansi archo ponrong, archo ponrong asonlo. Lasi karcho ponji abangphu lake Panbari Sport Association achunbang Hemari Phangcho alangliphansi karcho ponji aphansi choningri pon-iklo. Lasi pini karcho pon asai angdeng ke lapu-an si nelitum pasang pon-ikkoklo. Ramkhur.